Ministériu Agrikultura distribui tratór no mákina hamutuk unidade 42 ba Autoridade Munisípiu Baucau. Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta distribui tratór Kubota unidade rua, hein tratór hamutuk unidade 30, mákina baku hare unidade lima, mákina behu batar unidade lima, hein sprayer hamutuk unidade 41, no fini batar hamutuk tonelada 8 ba Autoridade Munisípiu Baucau, hodi kontinua fahe ba grupu agrikultór ne'ebé identifikadu ona. Ministériu Agrikultura garante katak governu iha orsamentu ba kombustivel no mós iha ekipa hodi halo manutensaun ba tratór sira. Kombustivel no manutensaun ba tratór boot, ne'e ita iha orsamentu ba ida-ne'e. Ne'e orsamentu ba kombustivel, ita iha ne'e ita tau la'ós de'it iha Baucau, mas iha munisípiu hotu ita tau hela tanke 5000 litros nian iha ne'e, ne'ebé ita iha orsamentu, ita aloka ba munisípiu hotu-hotu, inklui Baucau. Depois manutensaun ba tratór boot mós ita iha ekipa móvel mekániku ida, ne'ebé la'o hale'u iha munisípiu hotu atu fó apoiu ba halo manutensaun. Agora ba tratór ki'ik ne'e, agora daudaun ami sei ko'alia hela ho prezidente autoridade hodi oinsá mak ita sei jere ida-ne'e para depois povu mós tenke kontribui kala. Povu tenke kontribui ba ninia manutensaun ne'e. Mas em princípio, sasán sira-ne'e hotu atu mai para atu ajuda ita-nia povu atu hakaman sira-nia servisu ne'ebé durante ne'e todan iha Baucau ne'e, iha 29, se la sala, balu mak sei bele hadi'a, balu ne'e sei labele ona hadi'a. Ida be la hadi'a ne'e ba ona patrimóniu Estadu, ba leilaun. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau Veneranda Lemos kontinua enkoraja autoridade komunitáriu iha munisípiu Baucau atu lidera agrikultór sira hodi hasa'e produsaun ai-han. Ami enkoraja nafatin xefe suku sira, señór ministru, atu sira lidera agrikultór sira hodi bele kuda hare, hodi bele halo to'os, atu nune'e ami iha Baucau bele hasa'e produsaun. Ami-nia mehi katak loron ida, ami hotu sei hamriik atu hatete labele iha tan importasaun foos husi liur. Bele ka lae? Iha Baucau, Ministériu Agrikultura identifika katak iha natar hamutuk hektares rihun 10 resin. Maibé iha tinan 2024, agrikultór sira uza de'it natar hektares besik rihun 6, enkuantu hektares rihun 8 resin abandonadu. Feliciano Venâncio Belo, GMN.